Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha k'aˉ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ yaꞈ nyi teˇ nyi ma awˬ hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ, bon naꞈ hkawˇ yaw leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ November ha pa 4 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, Laˇ hoꞈ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 17 te leh 21 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu haiˬ ve te laˇ htawˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te k'awꞈ piˇ. Chaw hk'a peu-eˬ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve cawˇ ve htaꞈ tiˉ te tuˬ dawˇ nyi taˍ-oꞈ. Te hpehꞈ ve k'o, nawˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ te chehˇ-oˆ. Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, shu nawˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve k'o, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui taˇ k'awꞈ te k'awꞈ piˇ. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ leh te k'awꞈ tuˬ awˬ pon teh taˍ piˇ-oˆ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, K'awꞈ te k'awꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ ve kanˉ yoˬ. Ngaˬ k'awꞈ te k'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ ve canˇ paˍ awˬ meuꞈ ve k'o, yawˇ htaꞈ caˍ piˇ-oˆ. Iˉ kaˆ shiˉ ve k'o, taw piˇ-oˆ. Chi hk'e te ve k'o, yawˇ yaꞈ taw jaˇ leh mehˆ hpfuhˇ haw tuˬ yoˬ. Haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'aˇ piˇ lawˬ. Daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ lawˬ-oꞈ. Haiˬ ve te tuˬ shu htaꞈ dawˇ hk'aˇ taˇ piˇ. Teˇ pawˆ htaˇ, tzuhˬ bvuhˆ a laˇ k'o, awˬ miˇ ma htaꞈ yaꞈ hk'e jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ yawˇ tzuhˬ dawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, maˇ dawˇ maˇ gaˇ yawˇ ve awˬ miˇ ma hpanˍ laˬ leh, yawˇ ve tzuhˬ hkehˇ htaꞈ g'uˇ htaw heuˆ leh sheˆ peuˬ sheˍ ve yoˬ. Maˇ nawˇ maˇ hteh bvuhˆ viˇ a pa taw, awˬ miˇ ma htaꞈ dawˆ a ve dawˆ maˇ cawehˇ leh, chaw k'awꞈ tcuhˉ a heuˆ ve pa taw, yaˇ miˇ ma chi bvuhˇ suh sheˍ ve yoˬ. Hto cheˆ k'ai, ngaˬ miˇ ma htaꞈ ngaˬ dawˆ pehˍ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le naˍ. Hk'e te leh, yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ geh yawˇ k'ai leh dawˇ hk'aˇ ca lawˬ ve, Hpaˇ-oˬ, ngaˬ tzuhˬ dawˬ chehˇ ve, nawˬ kaꞈ tzuhˬ dawˬ ve yoˬ. Ngaˬ miˇ ma htaꞈ ngaˬ dawˆ leh dawˆ pehˍ sheˍ k'oˆ maˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ ne naˍ k'oˆ ve. Chaw oˇ hpaˇ kaꞈ k'oˆ ve, Eˇ, te maˇ lawˬ ve yaˇ nawˬ miˇ ma htaꞈ nawˬ kuiˬ hk'oˆ hk'a leh chiˇ teh taˍ. Yaꞈ k'aw hk'a leh law nyi a taꞈ, chaw teˇ g'aˇ tzuhˬ dawˬ ve laˬ k'o, nawˬ aˉ hk'aw tzuhˬ dawˬ laˇ k'oˆ leh kuˬ leh, aˉ hk'aw gaˬ k'o yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ k'awꞈ dawˆ pehˍ leh, nawˬ miˇ ma dawˆ teh ve awˬ paˇ lo teh taˍ leh, chaw chi nyiˇ g'aˇ haˉ chaw haˉ paˆ te chehˇ ve g'a mawˬ pa taw, nyi ma zuhˆ jaˇ leh ngaˬ g'a dawˆ heuˆ leh suh laˇ ve tehꞈ, shu htaꞈ k'oˆ piˇ-eˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve dawˇ hk'aˇ piˇ pa taw, chi hpaˇ kaꞈ oˇ cawˇ tehꞈ dawˇ leh hk'a leh law nyi a ve, mehˆ meuˇ gawꞈ gaꞈ te laˇ teˇ hkui, yehˬ g'uˇ suhˍ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ tawˆ la ve, hpaˇ hawꞈ k'ai te leh haˉ lawꞈ aˉ hk'aw tzuhˬ dawˬ laˇ k'oˆ ve, oˇ hpaˇ kaꞈ tzuhˬ g'a dawˬ k'oˆ dawˇ la ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ yehˬ miˉ hk'aw loꞈ e htaˇ k'awꞈ tcuhˉ dawˆ piˇ leh dawˆ teh sheˍ leh oˇ kuiˬ hk'oˆ awˬ miˇ ma geh chiˇ teh sheˍ ve. Hk'e te chi hpaˇ chi yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ ve chi awˬ miˇ ma hpawˇ haˉ nyi laˇ haˉ nyi laˇ nawˬ hui awˬ chaw ngaˬ maˇ chehˇ ve awˬ htaˇ haˉ chaw haˉ paˆ te ve ngaˬ k'awꞈ la leh mawˬ pa taw ngaˬ beuꞈ jaˇ yeunˇ maˇ g'aˇ leh dawˆ a leh nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ dawˆ teh sheˍ laˇ ve, haˉ nyi laˇ k'oˆ leh awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ ca nyi la ve ceˇ. Kuiˬ hk'oˆ teˇ geh zaꞈ laˇ ve mawˬ pa taw chi htiˉ te maˇ g'a. Yaꞈ sheh htaˇ yawˇ htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ca k'awꞈ nyi la ve ceˇ. Kuiˬ hk'oˆ lo zaꞈ ve chaw a mawˬ leh po htawˇ mehˆ k'oˆ e k'ai-oˬ, maˇ hpehꞈ-oˬ, oˉ k'oˍ kaꞈ chi hui k'ai paˇ ceˇ. Htoꞈ ma pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ tawˆ e taˍ ve yawˇ ve yaˇ paˍ maˇ k'awꞈ la mawˬ dawˇ chehˇ ve teˇ hkui, oˇ kaꞈ dawˆ teh-oˬ lawˬ k'oˆ ve. Chi ve awˬ hk'aw leh awˬ tehˬ awˬ na ve maˇ heˆ awˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haiˬ ve dawˇ hk'aˇ maˇ g'a piˇ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo tawˇ pa haˉ yehˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Shu haiˬ ve te tuˬ, shu maˇ daꞈ ve te tuˬ, shu htaꞈ nawˬ dawˇ hk'aˇ taˇ piˇ. Oˇ hk'e te piˇ ve k'o, nawˬ piˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ te ve k'o, te paˍ kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve hk'e le, dawˇ hk'aˇ piˇ a ve nawˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ venˇbaˆ teˇ ceuˬ cawˬ la ve lawˬ. Yaꞈ nyi chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chaꞈ chiˆ jaˇ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma k'awꞈ jaˇ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ maˇ g'a caˇ ve shaˍ k'o awˬ hk'aw leh, jeꞈ hkaˆ pfuhˍ ve, shehˇ shiˍ hkaˆ pfuhˍ ve, chi hk'e te ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma k'awꞈ ve chaw cawˬ ve lawˬ le. Oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a loꞈ e tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve, shu htaꞈ chaw chawˇ chaw paˇ caˉ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te nyi ma taˍ cawˇ ve, shu haiˬ ve te laˇ k'o hk'aˬ hk'e te hk'awꞈ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui Roˉmaꞈ liꞈ 12 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ hui te keunˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, ca Roˉmaꞈ liꞈ 12 htaꞈ g'aw nyi leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawnˍ ma te cawˇ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˇ ve, nyi ma hk'aˬ hk'e te taˍ cawˇ ve, ngaˬ hui g'aw nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ sheˍ. Awˬ leh meuˇ teˇ taw ceh k'oˆ a ve le, shu haiˬ ve teˇ laˇ kaꞈ awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ k'oˆ ve, shu maˇ daꞈ ve teˇ maˇ daꞈ ve taˇ te hk'awꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ tuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ chaꞈ dawˇ hk'aˇ chiˆ, shu luˬ k'ai tuˬ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shu luˬ tuˬ te k'o, awˬ leh meuˇ yawˇ kaꞈ g'a luˬ k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ kaˬ lehˬ, Iˉsaˍtaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Paˇshaˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ te chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ, Paˇshaˉ mvuhˇmiˬ k'oˆ chaw awˬ lawn peuˬ teˇ oˇ Baˍbuˍlonˍ chaw bawˆ g'aˇ ve, Baˍbuˍlonˍ chaw htaꞈ Paˇshaˉ jawˇmawˇ Daˍriˆ k'awꞈ bawˆ g'aˇ leh, Paˇshaˉ chaw uˉ peunˍ ve hawˉ lo chehˇ taˍ ve Shuˉsaˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ jawˇmawˇ lonˉ Aˍsuˍeˍruˆ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ g'aˇ va g'a jaˇ ve Haˍmaˍ meh ve aˬ maꞈ lonˉ teˇ g'aˇ chi, Mawˬdaˍgehˇ meh ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ g'aˇ chi yawˇ htaꞈ maˇ taˍ uiˍ leh oˉ k'oˍ maˇ peu laˇ ve htaꞈ te leh nyi ma zuhˆ jaˇ leh suhˆ hkuiˉ dawˇ lonˉ te leh hpeh chiˇ tuˬ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ ceuˬ teˇ hk'oˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon, tiˇ pehˍ leh hpu chi ma oˇ ma jawˇmawˇ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ k'oˆ leh awˬ hk'aˇ hk'a leh gu leh vaˇ hk'a leh caw htaw leh gu teh taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Haˍmaˍ gu teh taˍ ve vaˇ oˇ ve lehˬ, yawˇ ceh tiˉ k'awꞈ yaw leh, yawˇ yehˬ hkuiˉ dawˇ lonˉ te teh taˍ, ngaˇ chi shawꞈ ve yehˬ hkuiˉ dawˇ lonˉ te teh taˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ htaꞈ hpeh chiˇ leh tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shu luˬ k'ai tuˬ, shu htaꞈ nyi bawˬ ve, shu htaꞈ nyi bawˬ leh shu luˬ k'ai tuˬ dawˇ nyi leh te taˍ ve Haˍmaˍ awˬ leh meuˇ yawˇ ceh luˬ k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw hk'a leh shaˉ hkiˆ shaˉ sheˍ cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 16 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htaꞈ Hpiˇliˇtiˆ jawˇmawˇ ngaˇ g'aˇ lehˬ, Hpiˇliˇtiˆ jawˇmawˇ ngaˇ g'aˇ lehˬ, Saˍsonˍ lonˉ htaꞈ te luˬ gaˇ jaˇ ve pa taw, Saˍsonˍ ve awˬ miˇ ma Deˍliˇlaˆ htaꞈ heˍ leh beˬ leh teˇ g'aˇ teˇ hinˉ teˇ ha piˇ laˇ k'oˆ leh, Saˍsonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ k'ai tuˬ ve htaꞈ beˬ na tcuh ve yoˬ. Saˍsonˍ luˬ k'ai tuˬ te ve yoˬ. Hpeh g'a ve yoˬ. Mehˆ shiˍ juˆ peꞈ piˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ha k'a hti caˇ hti dawˬ leh, yawˇ ve Daˍgonˍ g'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha htaꞈ g'a peuˬ k'oˆ leh pawehˇ lonˉ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍsonˍ luˬ tuˬ te ve Hpiˇliˇtiˆ jawˇmawˇ ngaˇ g'aˇ leh Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Saˍsonˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, yehˬ lonˉ ve yehˬ hkuiˉ dawˇ htaꞈ caꞈ paˍ leh, hk'a peu-eˬ kaꞈ suh pawehˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ le. Ha lehˬ pawehˇ te ve awˬ hk'aw leh awˬ leh meuˇ suh pawehˇ hpehꞈ taˍ ve, Saˍsonˍ luˬ tuˬ suh tuˬ awˬ pon dawˇ nyi leh te ve jawˇmawˇ chi teˇ hpaˍ yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ geh teˇ geh hk'a peu-eˬ kaꞈ luˬ k'ai sho k'ai taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ taˇ leunˇ mehˍ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Daˍyeˍlaˆ jawˇmawˇ taˍ uiˍ piˇ ve, yawˆ yan piˇ ve, Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ awˬ co-e htaˇ kaꞈ Daˍyeˍlaˆ htaꞈ jawˇmawˇ taˍ uiˍ yawˆ yan ve, Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ awˬ co-e k'o peuˬ leh Paˇshaˇ chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ k'o kaꞈ jawˇmawˇ lonˉ Daˍriˆ yoˬ law k'o, jawˇmawˇ lonˉ Daˍriˆ yoˬ law k'o, Daˍyeˍlaˆ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh, uiˍ jaˇ ve a maꞈ lonˉ chehˇ kuiˬ htaꞈ piˇ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ nu ve a maꞈ teˇ hpaˍ hkawehˉ ve hkawehˉ ve pa taw Daˍyeˍlaˆ chi luˬ-e piˇ, suh piˇ dawˇ leh vaˇ htaw ve yoˬ. 30 nyi awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Daˍriˆ ve awˬ meh aꞈ poˍ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha bon lawˬ ve maˇ g'a te k'o, Daˍyeˍlaˆ teˇ nyi shehˆ pawˆ bon lawˬ ve htaꞈ shiˍ ve pa taw, taˍ naˉ leh uˉ meh va htaw ve hk'e le. Chaw laˬ tuˬ tehꞈ shiˍ leh chaw htaw ve, Daˍyeˍlaˆ lehˬ bon lawˬ tuˬ tehꞈ shiˍ leh bon maˇ lawˬ k'oˆ ve va htaꞈ htaw ve, va chi awˬ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ loꞈ-e piˇ te ve, lawꞈ kaꞈ loꞈ-e ve yoˬ law. Laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo baˬ keu piˇ k'o, baˬ kaꞈ baˬ keu piˇ ve yoˬ. G'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laˇ caˬ shiˉ maˇ cheꞈ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, Daˍyeˍlaˆ htaꞈ chi hk'e te va caw htaw leh luˬ tuˬ te ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ chi hkawehˉ leh te ve law tehꞈ jawˇmawˇ lonˉ Daˍriˆ g'a k'awꞈ shiˍ htaˇ, yawˇ hui a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ miˇ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo baˬ keu piˇ-a ve yoˬ. Miˬ chaw kaꞈ maˇ gaˬ taˇ mvuhˇ hpehꞈ lo ceh haꞈ geuꞈ caˇ peuˬ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Shu luˬ tuˬ te ve, haiˬ ve dawˇ hk'aˇ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, yawˇ hui ceh tiˉ g'a luˬ g'a sheˆ k'ai taˍ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve chaw yoˬ law k'o, haiˬ ve dawˇ hk'aˇ maˇ piˇ, haiˬ ve htaꞈ maˇ te. G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, chi hk'e te ve htaꞈ g'a hkanˍ k'o, awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha ponˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ma ka naˉ 17 leh 21 awˬ hk'aw lo shu haiˬ ve teˇ lanˇ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ k'oˆ ve, caˇ paˍ awˬ meuꞈ k'o caˍ piˇ, iˉ kaˆ shiˉ k'o taw piˇ, haiˬ ve teˇ ceuˬ nu haꞈ taˇ g'aˇ piˇ. Daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ-oˆ. Te hk'awꞈ ve k'o chaw G'uiˬsha ve kanˉ hpehꞈ ve k'oˆ leh hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ law k'o, tawˇ hteˇ yaw-a yoˬ le, maˇ yaꞈ daꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ tehˬ tehˬ k'o shu htaꞈ maˇ yaꞈ daꞈ. Hkriꞈ yaˇ tehˬ tehˬ k'o shu luˬ k'ai tuˬ, shu aˉ yaˇ ce k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ maˇ te. Hkriꞈ yaˇ tehˬ tehˬ k'o shu yehˬ k'a hpaˆ-e tuˬ kaꞈ maˇ te, ca juˇ hpaˆ ve kaꞈ maˇ te. Hkriꞈ yaˇ tehˬ tehˬ ve k'o maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ kaꞈ maˇ te ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hpawˇ lo kaꞈ maˇ huˉ. Hkriꞈ yaˇ tehꞈ tehꞈ k'o maˇ hteˇ maˇ cawˇ te chehˇ ve mawˬ-a k'oˆ kaꞈ, maˇ k'oˆ leh kaꞈ maˇ chehˇ g'a, maˇ mawˬ ve kaꞈ maˇ mawˬ pawehˇ maˇ te g'a. Ngaˬ hui lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve mawˬ-a kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ tehꞈ maˇ k'oˆ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve tehꞈ shiˍ-a kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ tehꞈ nawˬ maˇ huˉ yeˬ haˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ te keunˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te-oˬ. Chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi teˇ pa taw, shu luˬ k'ai tuˬ ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ maˇ g'a piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, shu htawˇ taˍ laˇ ve vaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a k'a tuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, chi hk'e te ve haiˬ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ leh haiˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve htaꞈ tiˉ te chehˇ tuˬ, daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi tuˬ, daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ nyi mawˬ tuˬ, cawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ vawˆ ciˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, maˇ daꞈ ve, haiˬ ve, chaꞈ chiˆ ve k'oˆ ve chaw a shu kaꞈ te g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve, cawˇ ve htaꞈ vawˆ ciˇ leh huˉ yeˬ ve k'oˆ chaw, chaw hk'a peu-eˬ te maˇ g'a. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi Hkriꞈ yaˇ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve, chi ve hk'oˆ ngaˬ hui huˉ yeˬ tuˬ loˍ ve, daꞈ ve kanˉ htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ te maˇ g'a. Chaw hk'a peu-eˬ te maˇ g'a ve, daꞈ ve kanˉ, yeunˇ hkanˍ ve kanˉ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca ve kanˉ chi hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ te g'a chehˇ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ deh leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, shu htaꞈ haiˬ ve tawˇ taˇ yaw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve tawˇ taˇ yaw, shu htaꞈ haiˬ ve dawˇ hk'aˇ taˇ piˇ, haiˬ ve te tuˬ kaꞈ awˬ g'aˇ taˇ piˇ. Ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˇ ve leh daꞈ ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh huˉ yeˬ htaꞈ ve htaꞈ pa taw, daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ te ve kanˉ te nawˬ haiˬ ve htaꞈ nawˬ te k'o, nawˬ geh teˇ pawˆ aˉ cawˬ peˍ cawˬ law hk'e le k'awꞈ cawˬ leh k'awꞈ la tuˬ ve awˬ nyi teˇ nyi kaꞈ cawˬ taˍ ve pa taw, shu luˬ tuˬ te k'o nawˬ luˬ laˇ mehˍ. Shu awˬ lawn k'oˆ k'o, shu kaꞈ nawˬ awˬ lawn k'oˆ la. Chi pa taw shu awˬ lawn kaꞈ taˇ k'oˆ, shu luˬ tuˬ kaꞈ taˇ te. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn ceh tiˉ k'oˆ a veuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ htaꞈ ceh tiˉ teˇ geh te k'ai a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ shu htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hkawehˉ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve, caˇ daꞈ ve, luˬ tuˬ te daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, hkawehˉ ve maˇ cawˬ, caˇ daꞈ ve maˇ cawˬ, yaꞈ daꞈ ve maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ leh shu haiˬ ve te laˇ kaꞈ yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ ceh tiˉ chi nyi taˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ taˍ ve hk'e le, bon hkawˇ awˬ hk'aw lo huˉ yiˍ g'a hpehꞈ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ htiˇ laˇ leh g'a taˍ te ve htaꞈ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ a shaꞈ hu ve kanˉ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, a shaꞈ hu g'a tuˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yehˬ cawˬ la tuˬ, mawˬ tawˍ kaˇ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ mawˬ tawˍ kaˇ g'a tuˬ, teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ bon g'a gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon ca chehˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ ve htaꞈ ga tuˬ hpu shi ca chehˇ ve hk'a peu-eˬ hawˇ ve awˬ vuiˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ mvuhˇ naw ma hawˆ mvuhˇ awˇ hpawˇ miˬ awˇ ceˬ hk'a chehˇ taˍ ve, bon hkawˇ na leh henˇ yuˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, hkui hteˇ maˇ g'a poˬ paiˍ tuˬ, shu te luˬ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, suhˍ shaw haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, shiˍ k'ai sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ bon shiˉ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a piˇ teˇ hpaˍ loˍ ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, chehˇ a cawˬ sha ve, awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'awˇ awˬ ma teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ jaˇ ve htaꞈ g'a ponˬ leh, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve htaꞈ pa taw awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ pehˇ laˇ sheˍ chi htawˇ leh gu na-e laˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve ha lehˬ ve htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ. Hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, dawˇ maˇ tawˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha geh lo dawˇ law kuiˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, hpaw toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui mawˬ k'o ngaˬ hui ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw laˇ leh ngaˬ hui laꞈ sheh htaꞈ chi pui tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui maˇ mawˬ g'a kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha tcuh peu laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo i k'ai leh, hteˇ ve cawˇ ve teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Hteˇ ve cawˇ ve biˇ chehˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ beˬ chehˇ lawˇ chehˇ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ htawˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ-oˆ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha cawˬ taˍ ve hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ shu shiˍ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ tuˬ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ kanˉ te htaˇ, ngaˬ ve nyi ma hk'aw lo kawˆ ve maˇ cawˬ. awˬ